Ma che c'è? Niente Come niente? Avete certe facce? Che è successo? Niente, mangiamo adesso Già, ti pare che posso continuare a mangiare con uno che dice mangiamo adesso? Ti voglio sapere prima, non dopo E' successo qualche cosa? Tu che c'hai? Elena, e non fare così Eh no, dico, tu non ti muovi Dovrò sapere, no? Avrò il diritto Marce, tua sorella è stata ingannata Ingannata? Da chi? Don Mascalzone L'ha conosciuto due settimane fa in piscina Lui si è presentato, tutto gentile, compito Faceva la commedia Poi si sono telefonati Sono usciti insieme E ieri sera Ieri sera la... Marce L'ha disonorata Marce Hai sentito quello che ti ho detto? Ho sentito, ho sentito, sì Sicché Elena, ieri sera non è stata, Arcina Eh, pare di no Marce Eh? E tu mangi? Eh, beh, che devo fare? Come che devi fare? E' un mascalzone Stamattina Elena gli ha telefonato E lui si è fatto negare, lo capisci? Io mannaggia... Bravo, bravo E' proprio quello che volevamo dirti Tu gli devi andare a parlare A chi? A lui No, io mi alzavo per andare a menare a lei Non per andare a parlare con lui Ma adesso l'uomo di casa sei tu Finché era viva la buonanima di tuo padre Eh, queste cose non succedevano Eh, lo credo Quando è morto papà Elena c'aveva sei anni Beh, allora ci vai? Eh? Eh sì, è certo che ci vado Oh Ci vado sì Ma che gli dico? Lui gli aveva fatto delle promesse E tu gliele devi far mantenere Deve fare il suo dovere Elena, era una ragazza onesta Onorata Davide Quando capitano certi mascalzoni Le ragazze sono creature indifese Solo a me capitano quelle che si difendono Mi fanno una rabbia questi tipi Che in quattro e quattro otto riescono a Perché è questione di mancanza di scruboli Ecco che è Ma se uno è una persona onesta per bene O si sposano, niente Lo voglio proprio guardare in faccia questo signorino E lo voglio proprio dire quattro Magari è uno di quelli che Se ti scoprono a parlare con la sorella Ti gonfia e non lo faccia Beh, questa volta il fratello sono io E gli schiaffori li do io, va bene? Mi raccomando, non ti comprometti Sì prudente Ma signora, non ti preoccupare Ma che stiamo a scherzare? È sorella mia È sangue mio Una cosa fatta a lei come se fosse fatta a me Beh, oddio, in questo caso non esattamente Elena E le noccia? Ah ma Eh? Sta minestra è sciapa Ma che vuoi? Oggi non avevo proprio la testa di pensare a cucinare E certo, e certo Tanto a voi che ve ne frega Eccolo qua il destino mio Sgobbare molto Mangiare male E dormire solo Tutta vita Ale È sciapa È sciapa È sciapa Eccolo Lo sento, scusi È una cosa nuova Due anni Sarà come dice lei A casa nostra saremo retrograti, mediovali, arretrati, tutto quello che vuole Ma insomma noi certi comportamenti non li ammettiamo Ma no, ma che retrograti Noi non siamo iscritti al polo club come lei Non sappiamo andare a cavallo Fatto sta che io in queste condizioni non posso parlare Abbia pazienza Ma perché qui si sente a disagio? Ma no, perché dovrei sentirmi a disagio Io penso Penso che Questi sono argomenti delicati Lei magari questa sensibilità non ce l'avrà Ma io ce l'ho Lei scusi Lei è un tipo un po' strambo Bisogna che glielo dico Un po' leggero Lei fa il bagno di novembre Balla il twist Poi si distrae Non mi ascolta Mi fa aspettare Ha ragione Senta andiamo lì Stiamo tranquilli al bar Non ce n'è anche il barista Così parliamo a quattro occhi Va bene? Sì va bene Vedi io volevo dire semplicemente Che un giovanotto brillante Simpatico Pieno di qualità come lei Sì Se ogni tanto oltre ai muscoli Adoperasse anche il cervello Si renderebbe conto che non tutte le ragazze sono uguali Ora per esempio mia sorella Vedi? Dicevo mia sorella Vieni con lei Ha mai fatto il bagno lei quando piove? Ma no io non lo faccio mai il bagno Ovvio ma scusa Dica Ha quattro occhi eh Ma come dica Mi pare che dovrebbe aver capito No guardi non ho capito molto bene Lei cosa vuole da me? Me lo spieghi Se posso esserle utile io sono qua Se mi può essere utile Ma dico lei ha disonorato mia sorella Che ho fatto? Lei ha approfittato e mia sorella Scusi Approfittato Ma che fate ballate senza di me? Andiamo bene Guardi che sua sorella ha 27 anni eh Mica è più una bambina È simpatico, esuberante Ieri sera erano qui Soli e non c'era nessuno Eh già è questo il guaglio Era meglio se ieri sera c'era un po' più di gente Adesso invece nessuno Beh abbiamo bevuto un po' Ed è capitato Ma come? È capitato? Dice ma che? Ma qual è capitato? Scusi è troppo facile Lei che l'ha voluto Una malattia capita Una disgrazia capita Ma ha letto Se uno non vuole Se uno non vuole E non capita proprio un bel niente Lei ha collaborato Diciamolo Ah si questo non lo vedo È facile che dar la colpa all'alcol Innanzitutto diciamolo uno Ma mi sta a sentire? Scusi Sì sì come no Dica Innanzitutto Un gentiluomo non dovrebbe far ubriacare una donna Prima cosa Questo è vero Un po' di colpa se l'ho Meno male È che a questo punto Non so più cosa fare io Senta Facciamo così Andiamo in un posto un po' più tranquillo E mi dica lei Cosa devo fare? Ah io glielo dovrei dire Scusa Fred Hai visto mia sorella? No guardi che ci sto prima io Va bene Scusi Ma io sarò magari un po' l'antico Un po' arretrato Ma un tempo Quando succedevano queste cose Sì un tempo Quando si comprometteva una signorina Si parlava vero Di riparazione No? Di sorella Ma come ci vuol tanto a capirlo Lei è scavo Elena è nubile Li siete piaciuti E deduca No dico Lei è matto Parla suo serio Serissimo Lo guardi È una proposta balorda Ma io non ci penso nemmeno Se mi dovessi sposare Sceglierei una ricca Un americano Che cavalli qui al polo Un bello yacht da Portofino E uno chalet a cortina Per mettermi a posto Ma dico Ma lei riesce a immaginare Me sposato con Elena? Bell'affare faremo tutte e due E poi guardi Non che Elena sia brutta Con piacere Così di passaggio Se sei bevuto un po' Eh un po' Un po' in fondo Sei sincero Lei Elena Se la sposerebbe? Ma che c'entra? Son suo fratello E non le piace Se figuri a me che sono un estraneo Senti che lei è un bel tipo Senti un po' Quella lì chi è? Non lo so Mai vista Ah no? Mica male Bellina eh? Buona Venga gliela presento No come presenta Se non la conosce nemmeno lei Ragione di più Così quando gliela presentata Lei la conosce La presenta a me Andiamo Ma no che fa Scusi tanto signorina Lo scusi No Abbiamo pazienza E qui mi siedo io Scusi sa E il mio amico qui Signor Bonelli Bonelli Ah già Bonelli Vorrebbe sapere il suo nome Ma no guardi Lasci andare Io non volevo E perché lo vorrebbe sapere Questo suo amico? Sa cosa mi ha detto? Mi ha detto Di tutte le opere d'arte Ci conosce il nome Lei del Cigno Venere nata dalle acque La Gioconda Amore Psiche E io voglio conoscere Il nome anche di questa Mi chiamo Loredana Davvero? Loredana Bellissimo nome Io Marcello Bonelli Tanto piacere Ah si Le presento il signor Alfredo La signorina Loredana Mi chiami pure Fred Cosa fa questa sera eh? È libera? Eh Ci vediamo Facciamo una bella sedetta Insieme alle otto Va bene? Ho un impegno con un'amica Ah mi dispiace A me no A me fa piacere Se no dope vorreggervi il moccolo Tutta la sera E invece siamo in quattro E tutto è a posto Allora va bene qui alle otto? Ne è proprio sicuro? E se non veniamo? Beh se non venite Alle otto Ci affogheremo in piscina La vuotano le sette e mezza Beh allora ci vediamo alle otto Mi raccomando Forse Prego Arrivederci L'aspetto Carino eh? Chi dici? Ci verranno? Vengono, vengono Beh allora compriamo magari Una bottiglia di whisky Se le facciamo bere un po' Forse Eh lo so eh Ah già Allora arrivederci Ciao Grazie Ah scusa Marcello Ci diamo del tuo eh Si volentieri Dunque tu stasera Vedi Loredana Io Domani il suo fratello Viene da te E ti chiede di sposarla Tu che gli dici? Magari Si lo dici adesso Ma E dopo? E poi diciamo la verità Non vorrei mica mettere Loredana con Con tu sorella Beh oddio certo che E beh Cosa siamo? E' un'altra cosa E' un'altra classe Allora Io scappo e ci vediamo qui stasera Va bene? Alle otto qui Si Alle otto in punto No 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 Alle otto per un quarto Passo io a prendere Si va bene Tanto so dove abiti Ah già Ci hai riportato Elena Va bene allora Arrivederci ancora E ci vediamo Ciao Marcello A stasera Fred Ciao Marcello Se ne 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 ha Se ne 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 ha Il peso sulla luna La metà della metà Ti stracci Ci vorrebbe un ghebardino Te lo bacio Niente Marcello Eh? E allora? Allora che? Gli hai parlato? Eh si Certo che Gli ho parlato si Più di due ore Lo hai messo di fronte Alle sue responsabilità? Eh Come no? L'ho inchiodato E poi cosa Lì Fred? Fred? Di Alfredo no E' un galantuomo Una persona per bene No no Vedrai che prima o poi Che cosa è? La canottiera La canottiera? Ah ma Mi sono comprato una canottiera Avrò diritto di comprarmi Una canottiera Ogni tanto Un capo un po' più fine Per rinnovare Insomma che ti ha detto? Beh gli ho parlato Insomma E pure te bisogna Che non gli dai fastidio Come dar fastidio? Eh si che non lo oscilli Che non gli telefoni Diluisci Hai capito? Ah ma ando stanno Le mutandine azzurre Quello con la cifra Ah e poi ma Mi devi dà pure Quella boccettina di profumo Quale? Quella che ti ho regalato Quei Natale Che ti ha detto Alfredo di me? Ha detto che Ma perché? Mi toccate sempre il meccano E' un lavoro di pazienza Mi ce va via la sera Per metterlo a posto Lasciate perdere Questo lo devo manovrare Solo io Ma allora che ti ha detto? Che ha detto? Ha detto Che sei simpatica Che gli piace molto Ma come me l'hai stirata Sta camicia E' tutta mosso Dai forse Dai una bella ripassata Su E non mi facco la faccia Dai Vai eh Dai cara eh Dai una bella stirata La camicia Sta attenta al collo Devo fare pure il bagno Me lo prepari ma? Te devi fare il bagno Perché esci stasera? Si Esco perché Scusate perché Ogni tanto pure io Avrò diritto a uscire Marce Dimmi la verità Posso stare tranquilla Tranquilla? E quale male? Volevo stare tranquilla Scusa Dammi la canottiera Vedi queste sono brutte Vecchie ruvide Pizziche Non Non lo voglio più queste Dammi quella no Insomma in fondo Sto Fred è un bravo ragazzo Te l'ho detto E' simpatico Se lo conoscessi Ti piacerebbe pure a te Magari una sera Eccolo vedi Queste sfine Non sono più moderne Magari una sera Lo invitiamo a pranzo Sto Fred Ah si si Forse Forse meglio una sera Che non c'è Elena Magari Senza Elena Ma allora non ti ha promesso niente Ma quante cose Ma te l'ho detto Lo vedo fra due ore Spero di combinare Qualche cosa di buono Lo spero proprio Insomma pure Elena Si deve mettere in testa Che un po' di colpa E' sua Ah ma gira e rigira C'ha 27 anni Hai capito? Si non dico E' caruccia Ma è sciapa E' sciapa Non c'ha una lascia Ah ma parliamo francamente Ma tu Non dico tu a Elena La sposeresti Elena Preparami pure il bagno E' sciapa E' sciapa Ancora Autore Study Mi Intico E' sciapa Mi Mi